Yma yn ysgol gyfun Cwm Rhymni, maen nhw'n cwrdd yn aml i chwarae ac ymarfer eu sgiliau gemau fideo. Fel y disgyblion yma, mae mwy o ysgolion Cymru yn creu timau gemau fideo ac yn cystadlu yn erbyn ei gilydd. Yn amlwg mae rhaid ymarfer, mae rhaid gweithio gyda'ch gilydd, mae rhaid adeiladu perthynas, mae gyda ni coaches, mae gyda ni, obviously, pobl sy'n dod mewn y mas o'r tîm gyda pan mae anghenion yn newid. Ac wrth i nifer o dimau mewn ysgolion gynyddu, mae mwy hefyd o gystadlaethau gemau fideo neu e-chwaraeon hefyd. A'r gobeith yn y pen draw ydy dod â chystadlaethau e-chwaraeon i Gymru. Ond mae angen gwneud mwy i weld hynny'n digwydd. Yn ôl rhai, mae angen gwella safon chwaraewyr a gwneud gemau hyd yn oed yn fwy poblogaidd. I helpu gyda hyn, mae rhai ysgolion a cholegau hyd yn oed yn cynnig cyfle i astudio e-chwaraeon. Llynedd gaethon ni 30 aelod o flwyddyn 12 yn cystadlu gyda ni yn campau Rocket League, Overwatch, Valorant. Mae'n tyfu o flwyddyn i flwyddyn. O'n i moyn cynnig rhywbeth o ran pethau addysgol iddyn nhw, felly ni wedi cynnig y cwrsiau yma ar eu cyfer nhw, fel bod nhw'n aros yma yn yr ysgol, a pheidio mynd i'r coleg, a maen nhw'n parhau gyda'r addysg Cymraeg wedyn o'r 16. Felly pwy a wyr, falle bydd seren nesa y byd e-chwaraeon yn dod o ystafell ddosbarth fel yr un yma, a gall cystadlaethau mwyaf ar gamp ddod i Gymru.